adik-adik, kembali lagi di channel aku ya. Waktunya kita bersihkan mainan lagi. Wow, banyak sekali mainan-mainan yang kotor ini. Lihat, wadidaw, wadaw. Sebelum itu kita jadikan satu dulu ya di keranjang ini. Wow, ini apa ya? Kita kumpulkan. Wadaw, ini seperti zebra. Wow, ini apa? Kotor sekali dia. Wow, ini seperti lobster. Wow, ini seperti Doraemon. Wow, ini juga kotor sekali dia. Wadaw, ini huluk sepertinya. Wow, ini apa ya? Kotor sekali. Wow, ini besar, kotor. Kita kumpulkan semuanya. Lihat. Wow, sungguh kotor sekali ya adik-adik. Widih, ini seperti Lamborghini. Wow, ini Tiger sepertinya. Sudah selesai semuanya ya. Waktunya kita bersihkan. Wow, sudah aku siapin airnya ini guys. Waktunya kita bersihkan mainan-mainan ini ya. Wow, sebelah ini mainan apa ya? Wow, ini ternyata Tiger Kung Fu Panda. Selanjutnya ini. Wow, ini Lamborghini. Wadaw, keren sekali adik-adik. Selanjutnya apa ya ini? Wadaw, ini ternyata mobil Herbie. Lihat, keren sekali ya. Trip Scott Jr. by 2 lengths. Selanjutnya ini. Wow, ini kapal laut. Lihat, keren. Hai, namaku Flip, dan aku adalah kapal penyelamat. Aku bertugas untuk menolong siapapun yang dalam bahaya di bawah air. Selanjutnya ini, apa ya? Wow, ini pesawat jet adik-adik. Lihat. Wow, keren sekali ya. Paré au décollage. Cap sur l'Inde. Selanjutnya ini apa ya? Wow, ternyata ini mobil polis adik-adik. Lihat. Selanjutnya ini apa adik? Wow, ternyata ini naga putih. Ih. Selanjutnya ini apa ya? Wow, ternyata ini lobster. Lihat. Semua orang ingin diperbaiki. Ya, diperbaiki. Selanjutnya ini. Wow, ternyata ini zebra adik-adik. Wow, keren sekali ya.
Selanjutnya ini apa ya? Wow, ini uluk, lihat, keren. Let's do what we came here to do. Yeah! Hi, everyone. Here they are, folks. Spidey and Hulk. Ini apa ya? Wow, ternyata ini pistayo. Lihat, lucu. Lanny. Lanny? Doug, how far do we have to go? We're almost. Selanjutnya ini apa ya? Wow, ini Doraemon adik-adik. Lihat, keren. Aku pulang. Sudah pulang, Nobita. Kamu mau langsung tidur siang? Dan yang terakhir, ini apa ya? Wow, ini ternyata gurita adik-adik. Wow, lucu sekali.